na ke etse lenaneo lena ka jeno kapa lenaneo lena ke bapale mmino fela ke thole ke ske ka bua lefatshe leo re phelang ka re ho lona ke lefatshe le makatsang. Jehova Modimo ke a rapela o tlo wetele malapa ka jeno ana le mbakudi letsola o le mosa, letsola o le lereko, letsola o le mohau ha le etele malapana. Jehova o seng hona ke a rapela me ke kala thapelo ya ka Modimo ke sa o dumedisa le ho dumedisa hore ke re dumela Jehova, dumela wena ya kalletse maru. Ha ile re tumediso ya ka ha ya fihla le hodimo ntate ke kopa motsotsong ona ha ke re dumela ntate tlo dumele Modimo kena malapeng a bolaetsweng bana. Haebe wena Jehova ya tshidisang nna jwalo ka motho nka tshidisa ka reng hobane ha nka re Jehova o na adimile mme o boetse o latile. Ho na le motho e mong ya tlang hore Modimo ha o lati jwalo. Kena malapeng ana Modimo ebe wena ya tshidisang. Amen. Ele shumane metsomedi metsotso hantle fela ka morao hora ya borobonga a kontumelle hona jwale motho motle ke fete fela mabenkeleng ha ke khutla re kene tabeng. Re utlwisisa hore bophelong hona le tsela tse ngata tsa ho sadisa hantle. Hona le ho sadisa hantle ha nakwana. Radio ke mosebetsing ke tla kgutla isobeneng. Hona le ho sadisa hantle ha nako e telele. Ke fumane mosebetsi mose. Empa ho fihla nako ya ho sadisa hantle la ho qetela. A Sanlam Funeral Plan e lefang bongata ba ditshwanelo tsa tjhelete ya lepato di horeng tse 4 wa phuthuloha tsebong ya hore o entse kgetho e nepahetseng molemong wa lapa la hao. Sanlam phela ka boitshepo ke bafani ba tshebeletso tsa tjhelete ba molaong. Ho na le melao a khona phoso iting Sanlam Employee Benefits Funeral Insurance. Modimo na le mo re metseditseng phoso teng ya hona le mo Modimo re mo foseditseng teng. Hona le mo Modimo re mo foseditseng teng. Hona le tsela e nngwe e re lokelang ho rapela ka yona. Ya yona iteng tsela e re lokelang ho rapela ka yona. Uthata motho motle hona le tsela eo re lokelang ho rapela ka yona. Ho thata hona jwale ho thata hona le taba eo ke batlang ho qala ka yona ka jeno. Taba ena e tabola letswalo. Ha o le motho ya letswalo a go suthe hanyane. Ha o le motho wa pelo e nyane o le motho ya llang ka pele ke a o kopa o seng hona a go suthe fela hanyane. Motho motle hona le mo re yang teng na tsela re a e bona na
modimo dumela Jehova ya udimo dumela ka jeno ntate ke ya dumedisa ke re wena Jehova dumela ntate na modimo hona le seo re se entseng seo wena ntate o sa se rateng Jehova dumela hle na Jehova tumediso ya rona o santsane o e utlwana modimo dumela na modimo ha re dumedisa o santsane re fa karabo na kapa hona le ba bang bao ba arabang ha ba re dumela Jehova modimo dumela ntate dumela Jehova dumela tlatla matsholo dumela wena monga bophelo dumela wena monga mohau monga lereko dumela na Jehova tumediso ya rona o santsane o e utlwana Momamedi ya ratehang Momamedi ya ratwang ke lehodimo Momamedi e motle Momamedi o ke lokelang hore ke bue le yena o seng hona ho seng hona ka jeno utlwile taba e bohloko e makatsang hore hona le monna ya otlileng mosadi ka poukara a mmolaya ya kgwedi di robedi o mmeleng o holetswe mosadi enwa kgwedi di robedi motle ha sa leyo kgwedi di robedi ngwana o felletse mono la ka fumana ngwana o felletse ya kgwedi di robedi Jehova re entseng modimo dumela hle na ke tsela ye o re dumedisang ka yona na Jehova ka ketso tse bohloko tse otlampelo tse swabisang Jehova dumela na Jehova re dumedisa ke a re theta ditopo re di tlisa boalong ba maoto a hao na Jehova dumela modimo dumela na Jehova o santsane utlwa ditumediso tsa rona na Jehova o santsane utlwa la re dumedisa ho sena la re dumedisa motshehare re dumedisa ha tsatsi le dikela re dumedisa bosiu re dumedisa le harampa bosiu na Jehova tumediso ye ya rona o sa e utlwa na Momamedi ye motle hona le setshwantsho sentseng ebile a se setshwantsho ha ke tsebe ke tla e beha jwang ntwe e bohloko fela re tla re ke ditshwantsho tse ntseng di matha ho marangrang mona tsa ngwana a bolailweng ke ngwa kara suitcase ha le ske la romellana ditshwantsho tseo di bohloko ke a kopa ka jeno lefatshe kaofela le di bone ditshwantsho tseo ha ntho e qala e dula fela ho marangrang ana rona tsamang ka moya e tsama lefatshe kaofela le ba tsetelang Afrika Borwa ba itshwere dihloho ho bona tshwantsho tse jwalo
le di-investora di a tshoa di a thothomela go bona ditshwantsho tse jwalo. Lelapeng la ngwana enwa ya hlokaetseng ha bohloko hakana ka baka la letsoho la motho a skis. Modimo le phamise, Modimo le phamise, Modimo le phamise o le phumule meokgo. Ka nako tse ding ha o le motswadi jwalo ka re le batswadi wa ipotsa hore na Modimo o no le kae ha ngwana ha wa hlahelwa ke ntho e bohloko jwalo. Wa ipotsa hore na Jesu ena yo re buang ka yena ka nako tsohle o na le kae. Wa ipotsa hore Jesu o no le kae. Where were you God ha ngwana ka hlahelwa ke ntho e jwalo o re wena Modimo o no le kae. Matla ha o re reng o na le matla ha wa na le kae. Wena ya tsebang khutsisa difefo, wena ya tsebang khutsisa difefo, wena ya tsebang ho nesa pula, wena ya tsebang khutsisa lewatle o no le kae ka matla hao ha ntho e ka reng ena etsahala. Where were you God? O no le kae Modimo? O no le kae Modimo? Ha se bupua seo se bupileng se etsa jwalo. Modimo o no le kae? Dumela ntate, dumela Jehova, o no le kae? Metsotso e mashome a mabedi le metso e mmedi momamedi ka morao hora ya borobong hoseng ho na lenanong la makgulong a matala, lenaneo le leholo haholo, le leholo haholo. Hai e re ke tle ke ye ka ho bo rakgwebo. Ai sure. Na o gangwa ke dikoloto, na o hloleha ho patala dikoloto, na o fumana mehala le mangolo a o qobellang ho patala dikoloto. Nka bohato hona jwale pele o lahlehelwa ke leruo la hao. Ho fumana keletso ka dikoloto e ka ba tharollo. Ikopanye le National Credit Regulator. Boemo ba hao ba ditjhelete ke boikarabelo ba hao ka mehla. Founela 0860 627 627 kapa kena ho ncr.org.za. Modimo o no le kae? Jehova o no le kae? Modimo dumela, ntate dumela, ntate dumela, Modimo dumela. Ke a dumedisa. Ebe tumediso ya ka e fihlile ho wena na Jehova. Kgotso ntate. Metsotso e mashome a mabedi le metso e meraro ka morao hora ya borobong o mametse lenaneo la makgulong a matala. Ka jeno ke Sontaha bekeng mo re dumedisang Modimo. Modimo kgotso, Modimo dumela, dumela ntate. Na tumediso ya rona e sa fihla ho wena na? Na Jehova ha re dumedisa, na Modimo santsane o re utlwa na? Na ntate ha re ema re le lefatsheng re re ntate dumela, na Modimo o santsane o utlwa tumediso ena na? Jwalo ka ke re ho wena, dumela Jehova, dumela seabi sa mahlonolo,
dumela monga bophelo, dumela wena monga lereko, monga lerato, monga mohau, dumela monga matshidiso, dumela monga moya o re phelang ka ona o ro hemang. Na Jehova o a nkutlwa na o santsane utlwa ha motho a dumedi, na o santsane utlwa la dikereke di dumedisa, baruti ba dumedisa, dibishopo di dumedisa, o ka ba bitsa ka mabitso ba leng kwano tumelong, na o santsane ba utlwana. Na Jehova tumediso ya bona e sa utlwa, ba tsamang dikereke ba aparang diaparo, ba binang difila, ba reng amenale, na Modimo tumediso ya bona e santsane e na le boleng ho wena na, Modimo santsane o utlwana. Ayo ntho e tjena motho e motle, momamedi hayo suitcase e etseditswe diaparo, ha ya etsetswa mmele wa motho. Na bathong wa enka ntho o ishebise ka wena ha ngwana wa ka itsuwa sehlo se kana o Modimo ke nahana batswadi ba ngwaneno, o Jehova ke nahana batswadi ba ngwaneno, ke nahana bana babo, ke nahana metswalle ya hae, o Jehova ntho re e boneng ho marangrang ha re a tlameha ho e bona, o Jehova la batho la mmuso wa Afrika Borwa, la lona ba dutseng parlamenteng, lona ba phisanang ka sekgowa, lona ba buang sekgowa, batho ba borona, na sekgowa se a fihla na le hodimo nna, na khoa se a fihla le pelong tsa rona na, rona ba o le ba etelletseng pele bathong, le lona ba leng parlamenteng, ba leng diparlamenteng, ba etsang melao le melawana, le bone ntho ena na ya ntse matha ho marangrang ya o kereng batho ba ske ba sendelana yona, ntho e bohloko na le bone na, le bone na ho tloha ho ya tshwereng modimo ho mo presidente ho ya fielang, le bone ntho le ske la ishebisana ntho eno e bohloko, le ske la isheba le o isheba, a ke so bone ntho e jwalo, mmele wa ka ha o so bale jwalo, mmele wa ka ha o so fufulele jwalo, la parlamenteng mo, la dibakeng tsa ketsa molao, na le bone ntho ena na, makgotleng a dinyewe, bo magistrata, la dijatši, la ba o re reng ke baahlodi, le bone ntho ena na, hey ahuna order mona, ayiyo order man, ai khona momamedi a ratehang, le bone diatla tsa motho na, le bone ne di le kae, le bone na hlo ya motho ne ile kae, ha ke a tlameha o re be re bua ntho tse tsena ke ntho tse bohloko tse o tlampilo, me ha o bua ka nako tsohle le motho o re banna re lahleile kae, ba tla be ba re wena o shebane le banna, re ho kae banna ba motse, re ho kae ha bana ba rona ba bashimane ba etsa tje, banna re ho kae ha banna ba bang anke bophelo ba motho wa hae a le 8 months pregnant, va response, re ho kae Modimo sa rutlwa, empa Jehova re ko botse,
Modimo ke kopa o bua ka jeno puo e buang lefatsheng. E re ko botse 99. O sa kgotsofetse ke rona Jehova. Na Modimo santsane re batla na? Modimo santsane re batla na? Modimo o santsane o kgotsofetse ka rona na? Modimo o santsane o thabile ka rona na? Ka o re bopa ho re etsa tshwantsho sa hao. Na Modimo santsane o thabile na? Hore o ka re bear profiling kore ra ba profile picture ya hao Jehova. Na Jehova motho o ka monka wa mo beha yaba e ba profile picture ya hao na. Jehova ntwetse ha o tshwere cell phone ona jwa le Modimo hore o beile mang e profile picture ya hao ya le hodimo. A ko ntwetse Jesus, tell me now. Man re mo hloka hona Modimo re o hloka now. Re o hloka now. We need you now, God. Not tomorrow. Oh, I need it. Every hour I need thee. Oh, bless me now, my Savior. Modimo ro hloka hona jwale. We need you now. Modimo ro hloka hona jwale. E seng hosane. Ro hloka hona jwale. Kriste ro hloka now. E seng hosane. Now. Modimo ke nako yena ko ipontsha hatse hle. Oh, awuziveze Jehova. Yehla thewa Modimo. Ro hloka hona jwale. Ho be ro hloka hona jwale. Ke o botsitse Jehova ka o kopa ka boikokobetso ke le bonamelong ba maoto wa hao. Ka re ke kopa o bua le wena ke sebedise puo ya kwano Afrika Borwa e buang ke bashimane nthong mo ba etsa ntho tsa bona ba re 99. Ke bue le wena 99. Modimo santsane o re batla. A ko ntwetse wena Jehova o santsane o re batla na? Now santsane re batlana o beile mang profile picture ya hao ke mang wena o mo beile mo ntate o beile mang ha ile re hona jwale Jehova o bane ntho tsohle tse etsuwang lefatsheng wa di tseba ke tsa hao a komphe o kompontshe your profile picture dear Lord a komphe ke bishop o ifeng o beile profile picture ya hao ke president o ifeng o beile profile picture ya hao ke member of parliament o ifeng yo beile profile picture ya hao ke pastor o feng yo maileng profile picture ya ke kopa o bona Jehova gore ke mang yo maileng ke kopa o kompontshe Jehova rona o beile mang hobane re bopile ka tshwantsho tsa hao ntho tsa rona ha Modimo re o phoqile man. Ha ro phoqile Modimo ro phoqile nako ngwa re a tlamea o bitswa bana ba hao ha re a tlamea o bitswa bana ba hao profile picture o beha motho o mo ratang o beha motho ya leng pelong ya hao ke kopa ho bona your profile picture God show me your profile picture this morning. I need you now. Ha o ratana le motho o so le kausitsa hae a ka etsa ntho a ratang ka wena o so le borigwe ba hae o so le hempe ya hae o so le veste ya hae o so le dibrele tsa hae o so le watch ya hae o ntho e feng kapa e feng ya hae a ka etsa ntho a ratang ka nako a ratang hona le ntho e ntinang lefatsheng mona Modimo ka nnete ntho e ya ntina nna e re bua mona lefatshe ntho ena ya o cheata ena hore he mang ma cheata he motho a cheata o cheata ka mmele wa hae ha ba cheata o cheata ka mmele wa hae a cheata ka mmele wa motho e mong
motho a etsa cheating o tla cheata ka o ichitela yena ka bo yena na kongo motho a kopana le yena o kopana le yena le re motho ona o ntse a ratana le mang o na o cheatela kana go ha wena o mo ferea o kopane le yena ntse a ratana le motho mo was she cheating ha o mo fereile a ntse a ratana a ina le motho wa hae ausi ha o kopane le motho ana ina le motho wa hae la buisana le babedi jwalo wena monna le wena mosadi wena ausi le wena na ne le cheatelana hoba le qadile o cheata ona tsatsi la pele la cheatela modimo la cheatela modimo tsatsi la pele fela ha ne le ya lakaneng kwana motho le so nyalane le so etsena ka sentse le cheatetse modimo ka cheating is e qadile. Who will stop it? Hona tsatsi le la pele fela ha le ferehana ka sentse le cheatela modimo cheating ye kana e o buang ka ona mang wa ncheatela mang wa o cheata mang wa banna motho a cheata o cheata ka seweleng sa hae o cheata ka seweleng sa hae mme ha cheatele wena o cheatela Jehova modimo tla mmona tsatsi le leng cheata ka seweleng sa hae ke di fi di grace kapa tsa hao tse wa dinkang a lo cheata ka tsona a komphe di thulusu ha ke re grace kapa ke bua ka di thulusu ke di thulusu di feng tse motho a dinkang a tsamang ka tsona tse e leng tsa jalo khale jola jalo khale ratana a ilo cheata ka tsona mphe man mpitsetse tsona ona bane mpitsetse tsona a motho ona o ya tswa o ilo cheata ka mahlo aka o ilo cheata ka dinko tsaka o ilo cheata ka molomo waka o ilo cheata ka leleme laka ha ba sunana kwana e le romani o etsa romani ka molomo wa mang o cheata ka molomo wa mang le romani mo o nkile molomo wa Thuso o tsamaile ka molomo wa Thuso na nka molomo wa Thuso a re jwale ke a nka molomo wa hao Thuso ke ilo cheata ka jwale ke nka leleme la hao Thuso ke ilo cheata ka lona ke lo betsa le romandino le romanziano mo ke ante o cheata ka inya how man tell me now. Hona le batho ba o sa tlameang go ratana le bona lefatsheng hona le batho ba o sa tlameang go jola le bona hona le batho ba o sa tlameang gore o tsamaye le bona hona le batho ba o sa tlameang gore e be dichomi tsa hao ba teng batho ba jalo ke tlo fa batho ba bahlano ba o sa tlameang gore o iketse metswalle le bona ba o sa tlameang gore o tsamaye le bona ba o sa tlameang gore o ratane le bona ke monna kapa ke mosadi wa tshwana re batho kaofela. Ke eme motho a ke a monyala lo monyala kore be bana ba rona ke sono ka bona man motho a sa monyala lo monyala a mo trape a mo tle a mo rahake a mo hlabake ka dithipa a mo lahlele mollonga a mo kore a sa monyala a sa ntshale ha ile eng man ile taba ya molomo fela ke kopa re buisane ke kopa re etse jwa ebe motho ho sane kore metseng ya rona ntwene ke buang ka ona e Afrika borwa kaofela ke santsane ke nkile ntwene bohloko re boneng ke beile ka thoko e re ke phete taba ene re boneng ho maranra ke a nka ke beya ka thoko hona le ntwe e tumme morao tjena le di korante mona ha ihlaha batho ba qabana ba arwana ona ntshitela ona o tshitela ka eng o tshitetse ka eng hobane motho o tshita ka seo e leng sa hae motho o tshita ka seo e leng sa hae nna nke ka kore ke ba jwetsa le bana ba bashimane bana ke hey tloela gore o nontse o tlo ntina gore ngwananyana ona wa o tshitela ka eng
o chitela ka eng wena o lengeloi wena o lengeloi wena o lengeloi ntwetse wena he Mr Angel mpolelle lengeloi ska tla ntwetsa ntwe shweleng gore wa tsore ntate Thuso ne ke tlile ho wena mona ngwana ne ke Jolan le yena ne ke re ke tlo bona jwalo ka mothamoholo wa ntshitela ke re yey vat suthapela ka matha boy mphe di grace kapa tse tsheletseng tse wa o tshitelang ka tsona tse e leng tsa hao ke tshojwalo ho motho ke re mphe di grace kapa mphe di tools tse wa o tshitelang ka tsona tse o reng ke tsa hao tse o reng tsena ke tsa ka Thuso tsena o nehe tsona no ska tla ntwetsa hore o tla ho nna mona o theola ntho meogo ya kalakuni mona o re motho yena wa tshita ntwetsa hore ka pela ka mona hey mpolelle mphe di tools tse tseletseng tsa mongolla tsona o khutle ka morabeki ha ko ntumelle ke e beke ntshwarele mo mamedi ke ye mabenkeleng na o gangwa ke dikoloto na o hloleha ho patala dikoloto na o fumana mehala le mangolo a o qobellang ho patala dikoloto nka bohato hona jwale pele o lahlehelwa ke leruo la hao ho fumana keletso ka dikoloto e ka ba tharollo ikopanye le National Credit Regulator boemo ba hao ba ditjhelete ke boikarabelo ba hao ka mehla founela 0860 627 627 kapa kena ho ncr.org.za ha jwale ho bobebe ho feta pele sala morao sekoloto sa hao sa TV license romela fela ID number ya hao kapa nomoro ya TV license ya hao ho 44210 o kgone ho fumana seo sekolotang ho bobebe fela jwalo SMS ka nngwe patala ho ya ka tlwaelo SMS ya mahala ha ya dumellwa patala TV license ya hao ka jeno o fumane ditaba dipapadi le boithabiso bo tsileng matsoho SABC TV licenses made possible by you. Sure. Hi, Con. Hi. Hi. No. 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 Lesedi FM ke molelwa Ke nnete tshebeletso ena ke mollelo mo mametse Lesedi FM e le 15 metsotso antle fela pele hora ya le 10 motla ke re bueng di nnete re di beo di matafole hona jwale to Africa borwa ke yona naha e mo batho ba teng ba bolawang ka sehloho naha ke gona ba le mmusong ba tshwere mpuso ka jeno ba busang ka jeno ba di bone di tshwantsho tsena ha hona hore ha hona ha ba di bona kapa a le mongwe wa bona kapa ba babedi ba bona modimo beile mang profile picture ya hao ya le hodimo o beile mang Jehova profile picture ya hao ya le hodimo jwalo ka o re bopile re le batho ba hao letsatsi ke lena ra le bona Jehova le tšhabile letsatsi ke ntho e kgolo hampe ra le bona ke lena le tšhabile mohlomong tla ha re sheba letsatsi mane hodimo mane re bona hore na ke mang ya dutseng profile picture ya hao ke ona jwale ke a tswa ka phaputsing ena kgatso ke batla o ema ka ntle mona ke shebe hodimo ke shebe letsatsing ba ke ba nkadime diskopokopo tsena tsa bona ke shebe letsatsing ke o botse ntate ke mang ya leng profile picture ya hao ke pastor mang
ke mo profeta mang ke moreri o feng ya leng profile picture ya hao ho thata ona jwale lefatsheng modimo me ke a tseba hore wa tseba Jehova ke a tseba hore bile wa bona ntshebo hloko modimo rona batho bao re tseba le o ikarabela re na le molomo wa o ikarabela ke ka ho e re ha re shwa o re kwale ona mollo monyane o tsebang o araba hobane e tla re kana ka o shwa modimo utlwe le ditlhapa motho a batle ho rwa ka Jehova motho a batle ho rwa ka modimo ke ka o kwala mollo monyana wona ke a o leboa modimo o kwala o feta mona ke ka o modimo ha motho a shwele a thola re tu hobane hane o ka wa re fa sebaka sa o bua Jehova wa re fa chance wa re fa mtsotswana wa o re bua pele re shwa kele jo no hey no tla utla mapiano a leleme modimo o no tla utla mapiano a leleme modimo o no tla utla mapiano a molomo modimo ono tla utlwa disco kapa mpaqanga ya leleme le mpaqanga ya molomo Jehova hano ka re fa chance ya hore re bue o modimo wentse hantle wentse hantle wa kwala wona molomo ona jwale kore una le ntwe mmakatsang lefatsheng ha o le leratong ha ngwana neno ha ona ntho a o kolotang yona monna eno ha ona ntho a o kolotang yona le leratong le a ratana ha le ratana le a ratana ha le mo ratanong re be le a kolotana Ai khona batho rwela matsong a jwang hantlentle ke rata o kopa ho ba hlankana ha o fereile ngwanana a o hanne a ha o batle finish and clear a ha o batle ha o tsamaisane le yena a ha o rate ha o tsamaisane le yena moya wa hae ha o batle ha utlwane le wena madi a hae ha tsamaisane le wena ha o tlameha o mokwatela ha sa o batle ha o tlameha hore o molwantshe kapa o morwaka kapa o mohloye ha sa o batle ha o batle vela ha o batle 99 wa o jwetsa ko o batle ha ko rate ha sa o rate motho ha o rate motho wele tsamaya o fetele pele ha o twana le wena a se kausu ya hao motheo a se borikgwe ba hao a se le banta la hao a se hempe ya wa se vest ya hao motheo ke motho jwalo ka wena o phela jwalo ka wena o lokela ra be le tokolo ye wena o batlang go be le yona o e hloka tokolo ye o le yena motho ya ka reng re a mtshitela ke modimo ya re entseng ya re bupileng tina re tsabo England kwana ke ba ngolle bile ke tla ngola ka Sesotho hore ba ntshe lentswe lena le bitswang cheat ba le ntshe 888888 dibukeng ba le ntshe go ba re le sebedisa ka tsela ye nngwe ha motho a batla kore and ha re etsa dintho tsena re sebedisa sekgowa ha re etsa dintho tsena re sebedisa sekgowa re sebedisa sekgowa re etsa ntho tsena ha re ilo kena mane o tsama o le ngwanana o so ilo dula le moshimane man o re move in o sebedisa sekgowa re hlatswa meleko ka sekgowa re perfume meleko ka sekgowa re tshela dintho tse mpe
ka sekgowa ke yona konkotsi ya rona ke mover in le mshimano wa teng tla utlwa no ke movile in da mo chiriane mo idulante ke movile in a ko utlwang hle utlwang ke movile in da now how le monna o movie in mo o iketsetsa selao sa hao o ikahela ntho eleng ya hao o iketsetsa ntho how le monna man o etsa ntho ele ke ka o ba re o monna o etsa ntho eleng ya hao o iketsetsa ntho ya hao o no ntse o latela ntho tsa batho ba bang o yema o iketsetsa ntho ya hao ha modimo o file matla ha ba heno ba sina ntlo o ba ahela ntlo ha o le monna o emisa ntlo ha o le monna modimo o file matla o file mosebetsi o emisa ntlo ya ba heno ba yeme mma wa thabe ntata wa thabe danje isa man rona re hotse jwalo Hona jwale batho motho o hola ka hore ke a cheatelwa ke re rwesa dintho tse mpe sekgowa Momamedi Afrika Borwa o tlile le ntate Pegi qele ha bua a re dipolao di phame ha kakang o motlile ha bua mo a fana ka dipalopalo tsa ketso tse swabisang ka ro Afrika Borwa tsa mo di sheba hantle hore ketso tse phameng di hobomang go and check them tsa mo sheba rona diketso tseno di hobomang a ke rona jwa Afrika Borwa re democracy re se re bua dintho kaofela ka o di akaretsa ha di ka tsa qhaqhollwa ka ho ya ka rona tsa qhaqhollwa ka ho ya ka rona tsa qhaqhollwa hantle ha thwe ba tjena bana ho bana ba ya khore tsa bewa jwalo ho bana ba ha di ka tsa bewa jwalo o ka makala ke mona re na le bana ba 10 years ba bang pregnant 10 years dilemo tse 10 one province over 23,000 ya bana ba pregnant re botsa re ipotse le dipotso re ho etsala makeisheneng a rona hore ho etsala nka sitsa rona ha ke bui hampe hona le motswadi ona jwale ya llang ngwana wa 12 13 14 batswadi ha ba irate ntwe di etsala metseng ya rona mohlomong ka moramona ho tla ba le phetoho re ke mabenkeleng ya hao motheong o sa tsitsang e ka wana kwenya sefefo masolo ya hao a mmele le ona a tshwana fela le motheo a ka utlwa bohloko a senyeha mme wa hatelwa ke ho kula a ha masolo ya hao a mmele ka promium ena le zinc selenium le sanalendia e tsejwa jwalo ka mohlanka ya lelekang lefifi le tshehetso e kgolo ya kalafo ya TB le HIV ifumane ya ka marothodi le di-capsule ho tswa chemising promium se ahi kgahlano le ho kula re hotse jwalo man rona man ho thwe ke ngwana moshimane o tla ahela ba heno o tso sie mmao ha so tsama o mosiena le ntlo mosiena le dintho re hotse jwalo khale ha ke le shano botsa bontatao botsa batho ba baholo ona na wena jwalo ka o dula ka tlung e kana ka jeno eno a ilweng ke ntatao eno a ilweng ke ntatao le mmao ona na re bona ba intse jwa Ndate Maine potso ya ka kena nna modimo santsana re utlwa re modumedisa Ndate Maine nna modimo santsana a re bona na Moruti Maine ka jeno batho ba beha batho ba ba ratang di profile picture tsa bona na Ndate Maine modimo o beile mam profile picture ya hae ke mam motho ya maileng hona jwale
mang ya mmeileng hona ke ya binelang choir efeng ya gospel a mmeileng hona jwale ke mang ya binelang choir efeng ya gospel a mmeileng hona jwale ke moreri ofeng ya mmeileng hona jwale nna ntate maine modimo santsana re batlana ntho tse etsalang metseng ya rona thotse etsalang makeisheneng a rona thotse etswang le ke bana mhlankana bana kenners bana thabantshi mona ba entse mohlolo bana ba bo 14 years to 19 years ba bane maponisa ao a ka bona 14 years hona le ngwana na America man ya 15 years a tsa tseba bitso like mang o bapala tennis o re sho o bapala tennis o hla di television mo re a mmona ngwana na mthe motsho man girl my baby girl my beautiful girl bo saka ngwana na bo 21 years 20 years o re ha arta phahla shapedi bolo ngwanana kama ka tennis en ba le nna tennis sugar Amen. Ereke kopane le moruti maine yena ka bule buka ya dibuka moruti maina ka bule bebele ha bule bebele aka qhaqholle mo a qhaqhollanteng potso ya ka o tloa ke ne ke qala lenaneo ha ntho etsa hare bohloko e sehloho modimo tloa o le kae yena ile nga khutsisa sefefo ha ile nga khutsisa maqhubu a lewa aile nga tsosa motho a se a shwile fodisa molepera mommamedi mo tla motsotsong ona ke fa moruti maine sebaka moruti maine khotso dumela mofokeng wa ka khotso phuka o ntshwarele phuka ha ke betsa marumo a dipotso o ntshwarele phuka ha ke kokositse phafa ka yona ke botsa dipotso ke botsa ko latella ke batla mpa ya bibele ntshwarele mofokeng ke a o tloela o sebetse ntate motaung lenaneo la makgulong hai nnete ke na le qeaqeo hai ya hore ebe naneo le la kajeno ebe ke tla kgona ho le jarana phuka empa ka tseba hore ka thuso ya modimo amen lona ke tla kgona ka Kriste ya mphamma hai Date motaung potso tsa hao di boima hoseng hona hallelujah ore na modimo no le kae modimo a ba re bolelle hore na maemo ana hlaha wena modimo ya matla ohle o no le kae ntate o no le ho kae ke potso e matla e tareng ha motho le hole e kang re tsekisa ka parisa modimo le khotlela dinyewe phuka mme ha o se bopua lehodimo le lefatshe se ka bang le matla jwalo empa e le pelo ya motho ka baka la bohloko ore motho a ba qetelletse a botsitse potso e jwalo amen
jwale ntate Motaung ke hopola hantle hore potso ena eo o tlohileng fatshe itseng ha o tloha fatshe ka yona ya ba le nna ke ipotsa dipotso tse ngata ke re lefatshe la bontate rona phoka ntho tse bohloko tse etsahalang Mfukeng lefatshe leo re leng ho lona re bona diketsahalo ntate Motaung tseo ke ke wa kgona ho di toloka amen mahlo hao ha kgone ho di sheba yeah sebe sa hao ha di kgone ho mamela ho butsa ai man jwale potso ke ena ke hore na hobaneng re tshwanetse re phele bophelo bo tjena hey hobaneng re tshwanetse ntate Motaung ka nnete re kgethe bophelo bo tjena ai yona le mohadi ya botsang potso eo le yena ore modimo mpolelle o bolo kae ha una hane ntate Motaung hore e ka nna ya ba ke dipotso tse ding tse bang ha tsobo dintho di ne di mo etsahala ya sa ka isa modimo tse ko ebe mohlomong ha se tsa tse ding tsa dipotso bona botsore modimo ntho tse di hlahile jwang ntate Motaung ke kopa santsane le hona jwale ke re bukeng ya baahlodi buka ke ya baahlodi kgaolo ke ya botshelela baahlodi chapter 6 a komphe mo ha o so e bitsa ka nomoro he moramaidi ba o kae ba hlodi ba ntate Motaung ha o hola so le ha o finyana ha o qeta hore letsi fela o feta bukeng ya Joshua so le ho yona 219 Baahlodi chapter 6 re sa temana ya le shomele na le motsone mo hona le potso ena ka baka la bohloko ka baka la mathata o re fetang hona let's ibile momamedi nna le wena re qetelletse bile re botse potso re modimo maemo a hlahile jwang ba bibele e bua mantswe yana bukeng ya Baahlodi chapter 6 verse 11 ke mane mo re balang mantswe a reng ya ba lenyeloi la Jehova letla la dula tlasa sefate sa terebinthe se Ofra Moabisiere Gideoni morahae o ne a phola koro sehatelong hore atle a ipatele ba Midiane ai Jehovah unaliwena na wasunaka umpate mama ya tetini na irini Gideoni a re ho lona oho monghadi ha ekaba Jehova a ina le rona tseo tsohle di re hlahelletseng ye banna ha maina o etsa ndwana Gideoni o botsele nyelo yore aiba ka nnete ke modimo ya o rometseng ako mpolele dintho tseo ba neng di mehlahetse ai maine hobane maemo a ditsela Davide ka re ha o no bua o seng hona ke taba o e buang ke ena ka hare o bebele ai Jesus ntho di re hlahetse jwang taba Jehova ona e na le rona Potetsile wa botsore e ka lesolo ya hae kaofela yo bontata rona ba re bolele senyana ba re nna ha se Jehova ya re nyolotseng ya kapita o tlogelele tate
fihla ho yena le mo bolella hore khiliono senatla ore ke a utlwa taba o e bonang ho nna sepaneng e re ke ko bolelle current reality. Oh yes. Ore re ka hara maemo a jwang mpolella ka nnete monghadi ntwesi. Ore na e taba Jehova una no kae ha dintho tsena di re hlahe. Botsa Gideon man. Hey. Ha e ka ba ne ke le pela Gideon ne ke tla bolella Gideon re modimo na ntsaletse. Maine. Le modimo o tseba dinako se modimo a fosa. Empa ba ele bohloko ke ena re tshwanetseng ho e lokisa ho senola. Ke a hore re fetohile selelo kapa re fetohile ka tsela eo modimo a qetelletseng ebile hape le yena a re botsa. Hobane Gideon mona yena o batla ho botsa modimo jwale modimo a re botsa re ho Jeremiah chapter 2. It's around mo Jeremiah chapter 2 ntate Maine ke hlae fela ka mona ka mabenkeleng. Eno mona le tsela tse ngata tsa ho sadisa hantle empa ka nako ya ho sadisa hantle la ho qetela kgetha leano la lepato le lefang bongata ba ditshwanelo tsa ditjhelete dihoreng tse nne. Dumelang, ke nna William Tipe Gasenake ke bua ke nana mabapi le Sanlam ke inthusitse haholo ho pata mme wa ka nako eo ke beng ke claima ka yona ile ya nthusa ka potlako fela pele ho dihora tse 4 ka fumana tjhelete ya ka ba ka patela mme wa ka ke re Sanlam e bohlokwa haholo ke a leboha Sanlam ke bafani ba tshebeletso tsa ditjhelete ba molaong ho na le melawana ha o akaretse Sanlam Employee Benefits Funeral Insurance. Moramaine Ntate motaung khiliono ha qeta ho botsa leeloi. Jeremiah 2 a komphe nomoro hape moruti. 6. Jeremiah 6 verse. Jeremiah 2 verse 21. Ndate Maine ke ho yona ha ke sheba kwano ke se ke butsi ke ya jwale ke verse 21 19 mruti atinna ke nabe ke o hlomile o le morara o fitisang ka molemo wa mofuta wa sebelebele umpa o iphetotse jwang ho nna morara wa mofuta o sele batho ha Maine o no so raro fitisang ka molemo fela empa no mo wa mofuta wa sebelebele. Ashwale wena we iphetotse hoba morara o sele wa mofuta o sele. Maine o etsang ka Bibele ena o etsang o nna ke o baby o khetile o bulutile ntate motaung ke mo nne ke o preservile moruti Maine ke so go afa radio ke le mo ya fela ke sa Sesotho modimo o no le mofuta wa sebelebele ke go paka ka shiro ya mfanze ke bua modimo re o no le mofuta wa makoya tada wena o no se a pirate o no le Chilean modimo bua mantsiano o no se
Ha ha. Modimo wa taba ya mofuta otlhe. Ha ha. Oh yes. Bua maine. Hallelujah, hallelujah. Yes. Oh yes. Bua maine bua. Bua maine ke tla patala. Hallelujah. Ereke ho yona moruti wa ka hona o Jeremia. Ai maine jwale bibele na ha ke tsebe ke reng ya jwale o etsetsa bibele mohlolo le ha o bo ka itlhatswa e bitswang ka logo wa nka sesepa se sengata bokgopo ba hao bo ne bokeke ba hlakoa pelaka ho bolela morena Jehova. Ha maine ha ha maine Jeremiah 3 maine ke aka e jwale ho Jeremiah mo na o tlanne o lo sedisuwa ka o sa feleng na o tlanne o hloname ka o sa inkai ha o maine empa o ntso sebetsa bobe mme o bo phethile hore bobe bo salo bo sebetsa o bo nahana bo le pelong ya hao bo le maikutlong a hao o bo plana o bo phethile ha maine ai maine ay
ai maina momamedi ha ipalle yona ntate motaung bothata ke bona ke hore re fetohile ke mopotso ke ena kore na modimo o beile mang haeba modimo o na le cellphone o beile mang profile picking ya ai ke o botsa potso ke ena hore na modimo o beile mang profile picking ya ntate motaung ntsono yona mo o tshela morao o so emisa bukeng ya pele ya Samuele ga o ke leshome le nang le metso mehlano ke kopa ba so emisa temaneng ya leshome le nang le motso o le mongwe buka leqephe ke 252 e tshware mo maine ke ya mabenkeleng 252 ke tla ya mo ai fihlile nako ya o sadisa hantle ha o qetela wa phuthuloha o tswa re ntse kgetho ene ba itse molemo wa lelapa la hao ka Sanlam Funeral Plans haba 5,000 rand sonda se seng ka o sadisa hantle ho Lesedi FM o ka sadisa hantle moratu wa hao o mehleng ka mo solle ya fallang re bolelle ka o sadisa hantle ha hao o romele ho 32546 Sanlam phela ka boitshepo ke bafani ba tshebeletso tjhelete ba molaong hona le melawana le dipehelo Momamedi ya motle a ko hlae ka mono 252 ke yona ntate maine 252 ke Samuele wa pele ke yona ntate maine karabo haebe ntate maine o re ke bale utlwa modimo o reng verse 11 ke swabile ha ke beile Saule morena hobane o mphuralletse mme ha phetha mantswe ya ka ke swabile jo swabile ka nnete nka beha profile pic ya motho a swabisitseng ka beha profile pic ya motho a etsang dintho tse sehlooho tse bohloko hakana nka beha profile pic ya motho eo ke mo fileng mantswe a matle yena a tlohella buka ke ya Genesis kgaolo ke ya boselela Genesis chapter 6 Genesis chapter 6 Momamedi ya ho Genesis chapter 6 akwe bale moruti maine ntate maine goba mmopo wa mohopolo yohle ya dipelo tsa bona o mobi fela ka mafatshe ohle temana go tshelela le 66 le Jehova belaela ke hobane a entse motho lefatsheng mme pelo ya hae ya eba ntsho maine ntate motaung ipalle yona momamedi ipalle yona leqephe ke leshome le nang le motso le mong ere ke bale moruti Jehova a belaela ke hobane a entse motho lefatsheng mme pelo ya hae ya eba ntsho pelo ya modimo e belaela kapa modimo ha belaela pelo ya hae le ntsho eba lefatsheng ho jwang Jeremia o itse re le mofuta wa makoya mofuta o l'ingenian empa neng re se re fetohile di-fake ntate motaung re pretenda hoba ntho ya itseng re se yona re kgotsofatsa batho e se modimo jale modimo re o sole morara o sele wa mofuta o se gape modimo re ka nnete ke bone bobe bo motho wa boyetsane fatshe yes empa ntho ke ratana modimo ke ena a keke a re tlohella a keke a re lasha ntate motaung a se modimo a re lashang ba mo ratang mang le mang ya kgutlelang ho yena a iphulela melapi le dibe modimo tshepeile hore a ka mo pholosa ke ka ho lentswe la modimo le bua mantswe ana ho rona ntate motaung e kare ha re entse sedi
Yes. Dintho tsena tseo re kene ka hare ho tsona. Re kene ka hare ho tsona ntate Motaung ka dikgetho tseo re nang le tsona. Re kene ka hare ho tsona ka mehopolo e phethahetseng. Jwale ntho e tshwanetseng ho e etsa ke ena. Bakolose kgaolo ke ya boraro. Akwe ba le moruti wa ka Bakolose kgaolo ya boraro. Bakolose kgaolo ke ya boraro. Ke manna ke leshome le nang le metso e mmedi. Le apare ke ona. Ka be le bakgethwa ba Modimo ba halalelang. Ba ratwang. Maikutlo a hao a molemo. A boikokobetso a bonolo. A mamello. Le mamellane. Yes. Hey! Me ka hai mo wena le komandemo. Jalo ka ha Christian ha o hetsi. Essential le lona. Ka di na tsotso ke te mana ya le shobela le mitse. Hallelujah. Ka di na tsotso. Le parele rato. Ele nchamo ya peteo. Ndate Motaung ha ka re sa tsena tseo. Paul siari na di bulala puteo ya Kolose. Ai, le pare maikutlo a mohau. Maikutlo a molemo. Ore le apare boikokobetso, le apare bonolo, le apare mamellano. O tseba ntate Motaung dintho tse ba re ka ra di etsa, mme ka ho fetisisa ka hodimo ha re se re apere e ba re se re nka pati kapa re nka jase kapa re nka jeresi e ditratho. Ntate Motaung lefatshe lena e ka ba tulo e monate ka tsela e kgethehile. Dintho tse bohloko tse re tla di bona ka hara marangrang. Tseo re hlotseng re di bona ntate Motaung esita le di-televisioneng. Oh yeah. Lefatshe ka ba tulo e nepahetseng. Oh yes. Hobane re tla kgona ho mamellana. Mme ka be ha re na le koma le e mong jwalo ka morena Tjhetso a ile a re hauhela. E ba ntho ya pele e tla ho tla lerato e seng dikomang. E ba se re qala re hauhela ba bang. Momamedi nna le wena o sheba ka jwalo lenaneo la makgolo le a re phephetsa dipotsong tseo re nang le tsona. Modimo le yena o na le dipotso. Dinthong tseo re letang ho botsa Modimo, Modimo le yena wa re botsa hore empa neng ke le hlomile ne le morara wa sebedi. Yeah. O beile o le mofuta wa sebedi. Hallelujah. O dumelletse jwang hore o kene dintho tse fosahetseng pelong ya hao. Hey. Ntate Motaung nako tse nne ya tsheha re le batho. Re bobothele empa dipelo tsa rona di tletse dintho tse bohloko. Yes. Nako tse dipelo tsa rona di ntse di re rabobe re ntse re tsheha le wena. Ai, maine. Nako tse ding e mong o fuwa kapo o a suma. Ha sume fela o tsebe hore ntate Motaung pelo yona ha ya mo suna. Ke molomo fela o ile wa mo atamela. Ah, ntate. Ke mong diatla di a mo atamela. Ah, ntate. Empa pelo a mo atamela. Ah, Pelo e hole le yena. Ai. Pelo e ntse re ema ke sentse ke mo batlela sebaka. Maine re a kwala. Ntate Motaung ha re kwana o se bona ntho re ka ra etsa lenaneo la makgulong tjena. Ke hore re apare lerato. Re apare maikutlo a molemo. Re apare ntate Motaung maikutlo a mosa. Hallelujah. Re apare mamellano. Motho a utlwa hore ae ke ae. Amen. Motho a utlwa hore tjhe ke tjhe. Hallelujah. Ka lebitso la morena Jesu re a leboha. Dipotsong tse re nang le ho ipotsa tsona. Re utlwile hore profile picking ya hao Modimo ha o batle le ho isa. Baneng re leboha ntho e le nngwe. Amen. Ya hore o tshepisitse hore o keke wa re lahla. Mme ha re ipolela melato le dibe. Yes. Ntate o ntso tshepile hore o re pholose. Le momamedi hoseng ha kajeno lena re tla ho wena jwalo ka Dafita itseng re tshepelo e ntjha. Amen. Nka pelo ena ya rona o e lahle a ko kenye pelo e ntjha re fe moya wa hao re utlwise nyakallo ka lebitso la morena Jesu Kriste. Amen. Amen. A re fe Modimo sebaka e se mosebetsing ntate Motaung.
Ai e tshware Mike ba kamela e tshware mshimane e tshware so e lwantsha bohloko e mashwa mararo metsotso ka mora hora ya leshome moruti malanga be uteng Momamedi salam bye bye ke a leboha moruti maine o qetile ke a leboha morin lona o ile mkaofela lona hle ke a leboha le ntshwarele moya wa ka ka jeno no le ho so bone ntwe jwalo bophelong ba ka